Oke guys, jadi setelah kita perbaikan atau pembersihan ya, pertama-tama pastikan kita buang angin yang terjebak di pipa input. Caranya seperti ini, klep limahnya tekan seperti ini selama mungkin, sampai nanti aliran air yang keluar itu tidak bercampur dengan gelembung. Biasanya kalau masih ada gelembung, itu ada suara berukbuk kayak gitu ya, kalau masih ada gelembung. Kalau sudah nggak ada berarti udah oke ya. Tahan sampai 1 menit misalkan, sampai si gelembung itu sudah nggak ada. Setelah aman, kita lepas, biasanya ketukannya akan menjadi lebih berisi. Makanya ini udah aman ya, udah nggak ada gelembung. Masih ada sedikit teman-teman. Oke, setelah ini kita lepas, nah itu ketukannya udah mulai berisi ya. Nah, itu teman-teman.